Tidak hanya upacara besar Ida Betara Trun Kabeh di Pura Agung Besakih, sejumlah pura di Bali juga melangsungkan karya agung saat Purnama Kedasa pada Sabtu 12 April 2025. Momen ini bukan sekedar bulan purnama biasa, namun diyakini sebagai waktu yang istimewa untuk melakukan penyucian diri secara lahir dan batin. Hindu, Purnama Kedasa diyakini sebagai hari di mana para dewa turun untuk memberikan anugerah kepada umatnya. Tak heran jika banyak pura di Bali memilih merayakan piodalan atau karya agung bertepatan dengan hari suci ini. Seperti yang dilaksanakan oleh krama Desa Adat Canggu yang menggelar puncak karya pedudusan agung dan menawaratna di Pura Batur. Karya ini diempon oleh tiga banjar, yaitu krama Banjar Pipitan, Kayu Tulang, dan Uma Buluh. Puncak karya diawali dengan prosesi mapedudusan agung yang dipuput oleh Ida Pedanda Gede Ngurah Keniten dan Ida Pedanda Sikara. Kemudian dilanjutkan dengan prosesi mapeselang dan mapepasaran. Seluruh krama Desa Adat Canggu sangat antusias bergotong royong demi kelancaran karya agung ini. Ketua Sub Adat Banjar Pipitan, Kayu Tulang, dan Uma Buluh Desa Adat Canggu, I Nengah Sudarsana, mengucapkan terima kasih kepada seluruh krama Desa Adat Canggu yang telah kompak bersama-sama menyukseskan karya agung di Pura Batur. Inggih punika niki i krama sampun sapada sregep ngaturang ayah iriki. Santukan karya niki karya mabuat pisan. Sakadi atur tiang duk riin, karya niki padudusan mapedanan. Kénten niki. Di samping punika, krama sinareng sami sané kasungkemin antuk tigang banjar sané nyungsung Pura Batur puniki, krama saking Banjar Uma Buluh, krama saking Banjar Kayu Tulang, krama saking Banjar Pipitan, Désa Adat Canggu. Nika kemawinan titiang dados jan bolu riki, kénten taler dados manggalaning sub adat sané wénten ring tigang banjar puniki. Kapertama ngatur suksma majeng ring krama tigang banjar sampun pada sregep ngaturang ayah sampai mangkin karya niki mamargi antar. Sampun kénten, pamangkun titiang kénten taler prasadek prasudi, prasayang Ida sampun sregep ngatur ayah. Nika kemawinan titiang ngaturang parama suksma majeng ring semeton krama kénten taler majeng ring paguyuban pamangku prasadek prasutri sané wénten ring tigang banjar. Wantah punika atur titiang, mugi-mugi malarapan antuk karyané puniki, sang sané malingga-malingga riki ring Pura Batur, Ida Betara Déwi Dani, mangda i krama sareng sami, pamekanyané kraman titiang ring Canggu, kénten taler ring sajawa Bali, mangda nemonin kasejahteraan, malarapan titiang ngaturang karya sakadi puniki. Seperti diketahui bersama, Purnama Kedasa sering dianggap sebagai intinya purnama karena memiliki makna spiritual yang sangat dalam. Kata Kedasa sendiri berasal dari kedas dalam bahasa Bali yang berarti bersih. Ini menjadikan sebagai simbol peleburan segala kekotoran batin dan momen pembersihan menyeluruh bagi umat manusia. Setelah melaksanakan puncak karya pedudusan agung di Pura Batur, Desa Adat Canggu, dilanjutkan dengan pelaksanaan penganyar selama 3 hari berturut-turut. Setelah itu dilangsungkan prosesi nyegara gunung di Pantai Batu Bolong. Andika, Bali TV.